Partido MEP pa semper tuma iniciativa pa recorda e fecha aki, unda 39 aña pasa nos Libertador a fayece. Pasobra, manera bo ta weta, e cantidad di hendenan cu tin, bo mes imagina bo mes aki 10, 20, 30 aña, aki 50 aña, e generacionnan cu ta bin recorda nos Libertador pa loke el a representa, loke e ta representa, e pensamento di propio identidad, libertad, di e representa e pensamento di nos kier ta base nos mesun cas, e filosofia di lucha pa bo realisa bo propositonan riba bo propio esfuerso, sin gloria propio, semper poniendo bo pais na prome lugar. Recorda su su fallecimento obviamente e 26 di november, e 26 di november 39 aña pasa ta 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 un momento tragico. Ami mes ta na Hulanda, Evelyn tambe, mi rumannan, y nos ta recorda ora cu con ta bisa pueblo a ricibi e noticia, e silencio cu nan ta bisa cu ta tin na Aruba, nos no ta ta na Aruba. Pero nos ta rekord'é ku gran fervor, gradisié pa su sakrifisio, su vishon pa e libertat ku awe nos tin. I loke ta hopi importante, mi ta terminá dor ku awasero ta bai yobe, ta yobiendo, mi ta mi ta mi ta mi ke terminá ku e anékdota ku mi a pone awe riba Facebook p'e, un dicho di dje, e ta bisa, Nos ta liber ora nos ta konvensí ku e bon ku nos a hasi no por wòrdu destruí. Laga nos i e generashonnan ku ta bin konservá loke nos tin pa nos mes por realisá e forma di e futuro ku nos ta deseá pa nos pais, pa nos yunan, pa nos famianan i pa e generashonnan di pueblo ku ta forma parti di nos pais.